Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Niyatul qabul wa tamil usul ma'amul ila hadratil syafiina wa habibina rasul sallallahu alaihi wasallam wa ala man wa bi salafus salih wa ala man wa bi syekhuna susan ila musaddiq hadza kitab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadinil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-aziz al-alim madada kulli harfin wa zibaw yaktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Radiyallahu anna wa ankum manil muslimin wal muslimat. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi bid daraini amin. Al-muharamun wal muhtaramun, sama-sama kita hormati, kita muliakan para habaib, para zuriyah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan para habaib, para zuriyah Nabi senantiasa diberikan Allah Subhanahu wa taala panjang umur dan sehat, diberikan keberkahan dalam kehidupan. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita hormati, kita muliakan para alim ulama, guru agama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para jamaah sekalian, bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, dan kepada anak-anak kita saleh dan salehah. Mudah-mudahan sabarataan, panjang umur, berkah umur, sehat badan, dan diberikan keberkahan, kabul hajat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah. Kembali kita bersama-sama bisa berkumpul, bermajelis ilmu, bersilaturahmi, memakmurkan masjid kita ini. Mudah-mudahan berkah kita berkumpul bermajelis ini, harapan kita yang besar kepada Allah, mudahan dosa-dosa kita ini diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, sahabat dan pengikutnya hingga akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudahan dengan salawat kepada Rasulullah yang kita baca, yang kita amalkan, mudahan kita berataan nanti di hari kiamat mendapatkan syafaat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada minggu semalam kita membicarakan dan mempraktek sedikit masalah
soft semalam. Ada sedikit lagi tambahan yang ingin kita sampaikan, bahwa apabila kita itu di rumah sembahyang, nah di rumah ini umpama kita berdua laki bini aja, berduaan aja, nah maka bini kita itu posisinya dua. Pertama, apabila bebinian atau perempuan itu di dalam rumah, artinya lawan lakinya, maka sopnya itu di belakang lakinya. Nah, kalau perempuan itu umpama di dalam satu majelis umpama, atau di langgar, atau di masjid, atau di tempat dimungkinkan ada jamaah lelakian datang, maka softnya itu bebinian itu di sebelah kiri, di belakang. Supaya apa? Supaya kalau ada makmum lelakian ada datang, kalau berdahulu di belakang bebinian nih, ngalih lelakian tuh berdirinya kena. Nah, untuk mengisi softnya, nah itu di antaranya nama atur soft nang bebinian tadi. Nah, kalau sama tia bebinian kan sudah semalam sama-sama tia bebinian. Nah, jaraknya itu 1 kaki lah, nah sejengkal, supaya semalam bilanya ada kekeliruan kesalahan nyaman bertepuk tangan. Nah, kemudian kalau misalnya sembahyang itu awalnya misalnya di masjid nih, asalnya berduaan aja, datang misalnya berduaannya sembahyang, lalu nang saikong ini, jamaah atau makmum nang saikong ini berdiri di posisi dihiga imam, baparak lawan imam di sebelah kanan. Nah, kemudian kalau ada lagi datang jamaah saikong datang pulang, maka nang hanyar datang ini inya berdiri di sebelah kiri imam, di sebelah kiri. Jadi berdirinya di mana? Di sebelah kiri imam. Nah, kalau sudah berdiri di muka imam, di sebelah kiri imam, maka apabila imam itu ada keluasan tempat,
Misalnya saf ini kan masih kau maju. Kalau nya kau maju, imam itu maju imam. Tapi kalau misalnya imam itu kada kau maju lagi, makmum nang berdua ini mundur berdua, maulah saf di belakang. Nah kemudian kalau misalnya saf yang pertama itu penuh, ini saf pertama nih hibak, nah lalu ada nang datang sarongan di belakang, maka nang di belakang ini apabila inya itu menyerongan, maka inya itu kada dapat pahala berjamaah. Menyerongan di belakang. Nah nang kaya apa supaya inya dapat pahala berjamaah? Inya menarik makmum nang di muka saikong, ditarik nggak? Nah nang ditarik ini ya kah atau nang dijawil ini nah harus paham bahwa nang di belakang nang hanya datang ini apa hendak minta kawani, hendak minta kawani. Cuman sebelum inya menarik atau menggawil makmum nang di muka ini anu minta kawani, inya nang datang ini itu takbir dulu. Takbir dulu. Jangan sing tarik-tarik. Nah. Jadi takbir dulu ya kan hanya digawil. Posisi kita menggawil, siapa yang kita gawil itu harus diberi jarak supaya inya kau mundur. Jangan kita itu menggawil, menarik kita di belakangnya, jangan. Harus bergincah sedikit. Nah posisinya tuh nah, supaya inya ada ruang supaya mundur. Nah. Supaya kau mundur. Nah kemudian kalau sudah ini mundur, otomatis beluangan sekong nih kosong. Kalau nya ada jemaah nang datang pulang, nang hanya datang ini maisi nang kosong. Itu. Nang kosong nang bakas tarikan dari. Jadi jemaah nang tadudi ada datang lagi itu meisi. Nah, itu. Jangan nang menarik ini bondor, ya maju, jangan. Jangan. Misalnya ulun menarik Habib misalnya. Ulun bermaju. Itu jangan. Itu Habib songan di belakang. Nah, mungkin itu apa ngarannya pian bisa apa paham aja masalah itu sudah kan. Yang penting kita jangan menyerongan di belakang. Nah, harus kita minta kawani di belakang. Nah, jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nah kemudian kita memasuki bab pelajaran yaitu memendekkan sembahyang atau bahasa Arabnya mangkosor. Nah ini nah memendekkan sembahyang atau mangkosor ini adalah rukhsah, keentengan. Nah itu kepemurahan Allah. Nah bagi kita umat Rasulullah nih, jadi harus kita apa? Harus kita terima. Nah kepemurahan Allah, kebaikan Allah. Nah masalah mangkosor ini, arti mangkosor apa? Memendekkan sembahyang.
Orang yang dalam perjalanan musafir, artinya kan perjalanan jauh, ya kan, boleh memendekkan, artinya mengkosor sembahyang yang 4 rakaat menjadi 2 rakaat. Nah ini kisahnya ini mengkosor saja. Nah, mengkosor, ada menjamak, ada kosor saja. Inya sembahyang ini kita musafir itu ada kosor saja, ada jamak aja. Kemudian ada juga jamak plus kosor. Nah, kebiasaan kita yang kita pakai kosor lawan jamak. Nah, kalau kita misalkan mulai kita di sini hendak misalnya ke hulu sungai, lalu kita ini sembahyang hendak mangkosor saja. Nah, boleh mangkosor saja, cuma nang dikosor ini sembahyang yang 4 rakaat, ya kah? Sembahyang zuhur, asar lawan isya. Nah, itu aja nang kawan dikosor. Kalau maghrib kada kawan dikosor, jadi 1,5 jadinya. Itu maghrib kada kawan dikosor. Subuh makinnya. Kalau subuh itu dikosor serakat aja lagi. Nah, jadi nang dikosor itu apa? Sembahyang yang 4 rakaat menjadi 2 rakaat. Nah itu. Jadi pian misalnya mulai sini tulak misalnya anggap jam 11. Lalu sampai kita ke Martapura, pas di Al-Qaromah Johor singgah kita. Cuma syaratnya kayak ini, orang mangkosor itu kada boleh umpat sembahyang nang tamam. Harus menyerungan sembahyangnya. Kada boleh umpat orang nang 4 rakaat nang tamam, kada boleh. Itu. Jadi kita menggawi 2 rakaat. Nah, usallinya kayak Pak, usalli fardhu zuhri rakaataini qasran mustaqbilal qiblah adaan lillahi ta'ala. Allahu akbar. Sahajakul sembahyang zuhur 2 rakaat mangkosor. Nah, jadi 2 rakaat aja. 2 rakaat aja. Imbah tuntung pian 2 rakaat, berjalan pulang pian. Jalan. Nah, sampai di mana kena asar, singgah pulang. 2 rakaat pulang. Nah, gitu. Itu mangkosor. Ngaranna nang 4 jadi 2. Nah, 4 jadi 2. Itu mangkosor aja. Nah, jadi waktu kita takbiratul ihram kita berniat memendekkan sembahyang tadi. Ya mangkosor ngaranna. Nah, 2 rakaat aja. Jadi sampai di mana kena pulang perjalanan sampai asar, ya kah? Nah, singgah kita basar. Berapa rakaat? 2 rakaat pulang. Nah, kemudian nang kedua menjamak. Nah, mengumpulkan sembahyang. Mengumpulkan sembahyang, 2 sembahyang kita kumpulkan di satu waktu. Nah, itu menjamak karena apa-apa nang kawa dijamak zuhur lawan asar, maghrib lawan isya. Nah, itu jamaknya ini baik jamak takdim atau jamak takhir. Nah, itu
Nah, kalau menjamak aja, menjamak nih. Kalau kita menjamak, misalnya kita jamak takdim, berarti asar kita tarik ke zuhur. Nah, itu asar kita tarik menggawi di waktu zuhur, itu ngaranna jamak takdim. Nah, kemudian kita ini dalam perjalanan masih, lalu kita misalnya hendak jamak takhir, berniat kita bahwa sembahyang zuhur ya kan kita takhirkan menggawinya di waktu asar. Nah, itu ngarannya jamak takhir. Zuhur ya kan kada kita gawe cuma dibawa atau ditarik ke waktu asar, itu ngarannya jamak takhir. Menggawinya berapa rakaat? 4. Ini menjamak. Kalau jamak, kalau asar itu kan 2-2. Nah, kalau menjamak, arti menjamak ini menggabung 2 sembahyang di waktu yang satu. Nah, itu. Jadi menggawinya terserah aja kita hendak jamak takdim kah, jamak takhir kah. Nah. Kalau jamak takdim, asar dibawa ke zuhur. Jadi kita sembahyangnya zuhur dahulu 4 rakaat, hanyar asar 4 rakaat. Nah, itu karena menjamak aja. Lain jamak qashar. Kalau jamak qashar itu nang 4 jadi 2. Itu. Makanya usallinya kayak ini. Kalau menjamak aja, usalli fardhu zuhri, ya kah? Usalli fardhu zuhri 4 rakaatin majmu'an. Ya kayak itu tuh. Majmu'an ilaihil asri. Ilaihil asru. Ya kah? Mustaqbilal kiblah adaan lillahi ta'ala. Nah, sahajaku sembahyang zuhur 4 rakaat dijamak, dikumpulkan kepada asar. Ya, kalau menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Nah, itu zuhur asar, jamak takdim karena belajar. Bertahiyat awal kayak biasa. Nah, imbah tuntung kita berjuhur 4 rakaat. Nah, imbah tuntung kita berjuhur 4 rakaat. Imbah berjuhur langsung kita 4 rakaat lagi menggawe. Sembahyang apa? Asar. Usalli fardal asri. Ya kah? Usalli fardal asri 4 rakaatin majmu'an ilal zuhri mustaqbilal kiblah adaan nyesarongan. Bilanya makmuman menjadi imaman lillahi ta'ala. Sahajaku sembahyang asar, sahajaku sembahyang fardu asar 4 rakaat dijamak dengan apa? Dengan zuhur menghadap kiblat, ya kah? Misalnya sarongan tunai atau berjamaah makmuman jadi makmum karena Allah Ta'ala. Manggawinya nang kayak biasa, gawinya kayak biasa 4 rakaat tatap bertahiyat awal. Nah, itu kalaunya menjamak aja. Jadi kalaunya menjamak itu tatap 4-4, zuhur 4, asar 4. Nah, nang kebiasaan kita bilanya kita tulak-tulak
itu biasanya dua-dua. Zuhur 2, asar 2, maghrib 3, isya 2. Maghrib tamam. Maghrib tuh kada awal di kosor. Nah, cuman niatnya beda. Kalau jamak kasar, usalinya beda. Usalli fardhu zuhri raka'ataini qasran majmu'an. Nah, itu ada qasran, ada majmu'an. Artinya ada mangkosor, ada di jamak. Nah, itu. Jadi caranya kita musafir itu 3 caranya. Nah, hendak 2-2 boleh mangkosor, singgah terus di masjid nih. Nah, cuma jangan umpat orang banyak, ada boleh. Kalau nyamang kosor, itu 2 rakaat kita gawe sorongan aja, sembahyang tulak pulang. Nah, itu aja tuh kesimpulannya tuh. Nyaman aja. Nah, nyaman aja. Pian hendak nang 2 rakaat aja kosor. Nah, gitu. Kalau hendak menjama aja dalam satu waktu 4-4 gawinya. Terserah pian hendak jama takdim asar gawi di johor. Nah, kalau hendak jama takhir johor menggawinya di waktu asar. Nah, itu caranya. Cuma 4-4 lah. Nah, itu menjamak, karena menjamak itu mengumpulkan 2 sembahyang di dalam satu waktu. Kalau 2-2 itu jamak kosor, karena jamak kosor, karena ini jarang orang menyuarakan gitu. Orang tuh tahu menjamak jar. Itu kan itu jangan menjamak jar. Kalau menjamak itu 4-4. Nah, itu. Kalau jamak kosor, nah itu nang pas. Jemaah kita lah menjamak kosor. Nah, artinya bilanya jamak, ya kan? Mengumpulkan 2 sembahyang di waktu nang satu, cuma di kosor. Johor 2, asor 2. Nah, kayak itu. Oke, tambahi, makanya kosron majmu'an. Nah, kosron itu memendekkan, kemudian majmu'an itu dikumpulkan. Nah, kebiasaannya kita kayak itu, kalau ujar nang tukang bawa deh, jemaah kita menjamak ya. Nah, jamak apa? Kalau menjamak tulen itu 4-4. Nah, ya kalau kalau menjamak aja 4-4. Nah, itu harus dikesahkan itu. Jadi munnya kita tulak-tulak nih perlu 2 tahun nih, harus berilmu, kita harus alim. Jadi disuarakan, kita jemaahlah, kita sembahyang jamak kosor, jamak plus mangkosor. Nah, berarti 2-2 toh. Nah, johor 2, asor 2. Kalau sembahyang maghrib, kita jamak kosor, maghrib 3, isya 2. Nah, subuh 2. Nah, jangan serakaat. Nah. Subuh tuh kada kawan di kosor, kada kawan di jamak. Nah. Ya Pak, Bu, siapa yang sudahlah.
Nah. Pon. Maksudnya kalau misalnya Johor dibawa ke asar, kayak itu kah? Itu apa? Johor dibawa ke asar. Kalau jamak takhir, ini jamak takdim dulu nah. Kalau jamak takdim, menggawinya itu yang punya waktu. Johor dulu. Nah, Johor dulu. Kalau jamak takhir, abdolnya itu yang punya waktu juga. Cuma kada apa-apa pian menggawi misalnya Johor, kada apa-apa. Itu kalau jamak takhir. Tapi kalau jamak takdim itu Johor dulu digawe 2 rakaat. Misalnya kan. Kalau jamak qasar deh. Nah, kalau hanya apa? Johor hanya asar. Nah, kalau jamak takhir nang bagusnya itu asar juga dulu. Asar hanya Johor. Tapi kalau misalnya hendak menggawi Johor berdahulu, ada apa-apa. Ada jadi masalah. Kalau jamak takhir. Pada waktu kita perjalanan, sampailah di masjid orang sholat zuhur. Sedangkan kita masih akan perjalanan lagi. Apa yang harus kita lakukan? Sedangkan nanti nggak asal lagi kita. Maksudnya? Kita ikut berimamah atau kita sendiri. Dari 3 tadi mana yang harus kita lakukan? Sembayangnya. Ya, kita di perjalanan. Pas di jalan orang azan zuhur. Sedangkan kita nanti mau jamak ke asar. Apa harus kita lakukan? Untuk yang 4 rakaat zuhur atau bagaimana? Kita hendak menjamak kan? Jamak. Jadi kita itu harus sembahyangnya sendirian. Bilanya berjamaah kita. Pokoknya mangkosor ya kah atau menjamak itu kita kita serongan aja. Kalau nyamang kosor kan kada boleh umpat orang. Niatnya beda. Niatnya beda. Dan kita kalau menjamak itu mesti mualat. Manggawinya mualat. Arti mualat tuh jangan terpisah. Johor 2 rakaat, habis itu kita qomat. Nah itu kalau sama aja kita menjamak atau jamak qasar itu sama. Jadi habis tuntung kita sembahyang 2 rakaat langsung berdiri qomat kita 2 rakaat lagi menggawe. Sama. Ini keterangannya kayak inilah. Ini keterangannya nah. Syarat-syarat jamak takdim. Syaratnya pertama mendahulukan sembahyang zuhur dari asar. Itu jamak takdim. Mendahulukan sembahyang maghrib dari isya. Nah itu jamak takdim. Kada boleh isya berdahulu digawe. Hanya maghrib kada boleh. Itu jamak takdim. Kalau jamak takhir ya kah itu bebas saja. Nah, ada apa-apa. Cuma nang abdolnya apa? Nang ampun waktu. Nah kemudian jamak takdim ini niat jamak pada sembahyang yang pertama. Jadi waktu takbiratul ihram
ya kan, kita itu berniat menjamak itu, niat menjamak itu baik nang 2 rakaat ya kah, atau nang 4 tadi. Nah kemudian rakaat nang keduanya usalinya sama aja. Tapi kalau hendak nang biasa aja usalinya kada apa-apa. Nang kedua, nang gawian nang kedua lah. Nya wajib berniatnya itu pada sembahyang yang pertama. Itu. Misalnya kita sudah berniat di mana menggawi zuhur 2 rakaat kan. Nah, jadi kita menggawi asar itu kita kada perlu lagi berniat nang menjamak itu sudah. Jadi usalinya kada apa-apa nang biasa. Usali kita sembahyang kayak sembahyang biasa, kada apa-apa. Nah, kemudian mualat antara sembahyang yang pertama dan kedua. Nah, ini syaratnya mualat. Arti mualat itu bersambung. Makanya imbah assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, qomat. Nah, itu. Kada boleh diselangi ba'diyah atau bawirid dulu la ilaha illallah la syarikalah lahul mulku. Nah, itu kada kawa, kada boleh. Jadi mesti bersambung. Itu syarat-syaratnya. Nah, kemudian kalau mangkosor, ya kah? Mangkosor itu syaratnya apa? Berniat memendekkan sembahyang di waktu takbiratul ihram. Ya nang qasran tadi. Usalli fardhu zuhri raka'ataini 2 rakaat qasran. Nah, itu aja. Jadi mbak tuntung 2 rakaat pian bawirid berdoa tulak pulang. Itu sampai asar singgah pulang 2 rakaat pulang menggawe. Nah itu caranya. Cuma kada boleh umpat lawan orang nang tamam, nang orang berjamaah di masjid itu kada boleh. Kita sorongan aja. Nah itu. Apa tadi Pak? Ini guru, kalau mau menjamak, yang menjamak itu kan syaratnya ada persyaratan jarak kan, tapi kita menjamaknya masih di dalam rumah. Mau berangkat misalnya zuhur berangkat, asar diikutkan jamak takdim di rumah, di sana itu boleh kan? Belum tulak. Nah, ini. Orang mangkosor atau menjamak ini jaraknya sekurang-kurangnya 16 parsah, kurang lebih 89 km. Ada 89, ada 82, ada 90. Nah, itu kiloannya. Artinya itu jarak masuk baik mangkosor atau menjamak atau kosor jamak tadi. Kemudian syarat kita itu boleh mangkosor atau menjamak, kita itu mesti berangkat dulu. Nah ini kita tulak dulu. Kita tulak dulu. Yalah. Nang penting kita itu keluar daripada kampung kita. Keluar kampung. Nah, dalam kitab itu keluar daripada balad negeri kita, kampung kita, artinya kita kayu tangi ini sudah keluar.
beda kecamatan, beda apa? Beda samsat. Beda samsat. Beda samsat sudah. Kemudian beda koramil, beda apa lagi satunya, Pak? Beda apa lagi? Polsek. Nah, pian mulai sini jam 11, jam setengah 12 misalnya, sampai pian di pal 4:30 sini atau di pal 4 situ Johor singgah pian. Tasarah pian hendak mangkosor kah, hendak menjamak kah, atau jamak kosor kah, terserah. Nang penting keluar dulu pada keruing nih nah. Maaf dulu. Jadi kalau misalnya kami berangkat itu zuhur, sudah waktunya zuhur sudah ada, tapi kita mendadak. Oh nanti sampai sore jadi masjid di sana, gitu di luar daerah. Saya jamak sama asarnya di sana. Nggih. Boleh. Walaupun kita berangkat sudah waktu. Nggih. Ada apa? Ada apa? Yang penting kita ada niat. Ada niat aku hendak menjamak. Jamak apa? Misalnya jamak takdim atau jamak takhir misalnya kan. Nah, itu. Nah, kemudian masalah menjamak ini, masalah menjamak inilah bagi orang nang sakit parah. Ini bagi orang nang sakit parah, kalau inya sembahyang sarabang alih, kepala pusing, hendak menggawe sembahyang nang johor nih, kepala pusing, sakit, ngalih, baudo ngalih, bebangun, lawas benar waktunya hanya menggawe nih. Jaka ibarat tentu bangun awak nih ngalih benar, boleh inya menjamak sembahyang, tapi syaratnya garing nang memang parah gitu. Boleh inya menjamak, boleh, artinya inya sembahyang tuh sakakali aja orang nang garing itu deh, boleh. Itu dibolehkan. Kemudian ada lagi kaul pendapat dibolehkan bagi pengantin. Pengantin. Pengantin misalnya. Atau kita ini kesibukannya itu tingkat tinggi, nang mau kada mau kita harus menggawi di johor ini, asar tuh harus di johor. Umpama deh kesibukan benar, boleh. Nah, jadi itu tadi apalah? Jadi syaratnya tadi kita harus keluar dulu. Nah, kalau KKI Tangi itu kan beda sudah, kecamatannya beda, kelurahannya beda. Nah, itu caranya. Nah, kemudian syarat orang mangkosor atau menjamak ini, perjalanannya itu kada maksiat. Perjalanannya kada maksiat. Misalnya mulai sini, misalnya ke Samarinda, niat merampok. Tujuannya deh merampok, hendak jadi maling. Nah, termasuk kada dibolehkan, artinya kada masuk syarat menjamak mangkosor ini
orang nang hanya peleseran berjalanan aja, berjalanan bahasanya beremian, nang dibolehkan mangkosor menjama ini ya kah musafir nang kita itu misalnya Samarinda misalnya kan ada memang ada usaha ada pekerjaan yang dikerjakan itu kada apa-apa, atau kita ziarah belang ke orang soleh berziarah kita, nah itu piknik tuh beramian, piknik beramian tuh kada masuk. Dalam fikih itu kada masuk orang nang semata-mata berjalanan beramian. Mau digawe tamam mai sampai Johor gawe Johor. Nya ada jaraknya kayak itu. Nah, jadi perjalanannya tuh kada maksiat, kada nang beraramian. Nah itu memang perjalanannya itu ibadah termasuk silaturahim. Kita misalnya ke hulu sungai, bapak pengantenan beelang jar ke situ, nah boleh. Batasnya berapa hari? Batasnya 3 hari. 3 hari kita boleh jamak kosor boleh. Kalau dia sudah 4 hari 5 hari itu mustautin sudah jadi orang mukim di situ. Nah. Jangan kena 10 hari di kampung orang jamak aja. Jangan 10 hari jamak aja. Jadi jar keluarga apa ada bersembahyangan sudah kok tadi jar. Gimana belajar? Batasnya 3 hari aja, normalnya tuh 3 hari. Nah. 3 hari lah normalnya tuh nah. Asal jangan 5 hari aja. Nah itu 4 hari itu masih masuk, 4 hari pas lah. Nah. Nah kemudian pelajaran berikutnya sembahyang berjamaah. Nah ini bagus juga ini bayang berjamaah nih, ya kah? Nah, kayak apa kita sembahyang berjamaah yang bagus, ya kah? Sembahyang berjamaah ini kan kita pinta atau kada? Kan dari Nabi sudah belinya berjamaah 27 derajat. Itu dari Nabi. Nah cuman tergantung kita namang gawinya apakah kita dapat 27 apa kada. Nah itu kenalah. Nah insyaallah. Nah ada di keterangannya di sini kena. Nah mudah-mudahan kita berjamaah memang dapat dari Nabi itu berapa? 27 derajat. Jangan kena sembahyang berjamaah tapi nilainya 1 aja. Kenapa? Nah mungkin ada talanggar daripada syarat-syarat nang berjamaah tadi. Nah bisa itu inya kada mau umpati daripada tata tertib syarat berjamaah. Bisa aja orang tuh dapat 1 aja. Nah kenapa? Karena kada masuk syarat daripada berjamaah. Nah, itu. Nah jamaah yang dirahmati Allah, ini yang bisa kita baca ulun minta halal minta ridho dunia akhirat. Mudahan kita berdatang selamat dunia akhirat, berberkat dunia akhirat, kabul hajat dunia akhirat.
Mudahan kita berdatan panjang umur, sehat badan, berkah umur, diberikan rezeki yang banyak, yang halal, yang berkah, niat untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian terakhir kita menjelang hari raya Idul Adha, yaitu kurban. Nah, jadi persiapkan zahir dan batinnya. Bagi nang bakurban, siapkan hatinya, ya kah? Bujur-bujur niatnya taqarrub ilallah. Karena kurban itu maknanya adalah kurban. Arti kurban itu apa? Dekat. Nah, apa nang dekat? Mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi niatnya bujur-bujur, ya kah? Aku bakurban karena Allah. Karena apa? Karena dinilai Allah Subhanahu wa taala itu apa? Bukan dagingnya, bukan darahnya, tapi nang dinilai Allah itu apa? Taqwa minkum, ketakwaan di dalam, nah di dalam hati. Kalau kita kawa bakurban, bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah tahun ini aku kawa bakurban, kawa berbagi lawan orang-orang nang kada mampu. Nah itu. Kemudian orang nang bakurban bolehlah memakan dagingnya, boleh selama kurbannya itu kada kurban nang wajib, kada kurban nang najar, dibolehkan ambil situ. Nang bagusnya itu kayak apa, Jar? Nang bagusnya itu jangan diambil. Itu nang bagus. Kalau ada nang betakon bakurban tuh kayak apa nang bagusnya, Jar? Dagingnya tuh diambil kakak-kakak, jawabannya kalau bisa diambil bagi aja. Nah, aku sudah tulai juga dagingnya minta. Nah itu bagi aja. Nah, bagi sarahkan lawan panitia. Nah panitia ulun kada mengambil bagian ulun, tolong bagiakan aja. Nah, itu nah bagus benar itu, bagus benar. Nah kalau misalnya ada yang diambil bang, itu hak pian ada di situ kada bapak, kada bapak. Nah silahkan ambil, ya kah? Nang tadi. Cuma nang bagusnya apa? Nang bagusnya munnya ambil, ya kah? Dimasak kah, ya kah? Kemudian kalau nya kada dimasak, kalau nya misalnya banyak, misalnya dapat 5 kilo, 3 kilo, misalnya kan 2 kilo, nah dikarat-karat. Antari keluarga nang susah-susah. Nah itu karena pian nambah kurban itu 100% pian nambah kurban itu 100% mampu. Sekali lagi nah, pian nambah kurban itu 1000% mampu. Itu aja. Nah, kalau misalnya hendak juga beranai aja. Nah, beranai menghadangi di antara aja gen. Ini bagian pian, nah sudah cukup. Jangan paianya keruncak-keruncak, bagianku mana, jangan. Kalau pina kan ada. Nah, minta rela dunia akhirat pian adalah ajmain. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajmain. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa. بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.